ngasi numiyungba pung 13 minute yangkai ga nipan phawbang ingagi 13 nipali matung di thanini ngasi tang kuncha tha manga lisingani kunga taru ing thangi numita sigu berasiful miyam da paudam jari ahambone lakhuchaba mes rasigi phal miyam na sanbiba paw nungai ba tajaba lan chawkhat pan mini hoya phabana mangjaba napal tobana narda taina ba suyai leisa pakhang yone nungsibina sanbi thawni polam leichini angangba Bris rasik phal puning pena ningjaba thungani miyamna singthabiba yengnaba ngamjaba numini anam tanbadi kok sagani yengnabana tathigani te chapa khang yone ningjaba thungani thawni polam leichini angangba mithuna sing phal matam mangba pharaduna oje oita phanglani angambana sanbigani amadi ariba thabak pangba yagani arangarakti siksil te chapa khang yone mai pak sagani thawni polam lay asangba kismis karkara sigi phal yenaba yaba maramda yawrunu wanom thawnom su kanaro arangarak phangba yabadi lay maruma pangi mateng kanagani leisa pakhing yoina hanagum phai thawni polam lay higo singara sigi phal mahu chawba amadi sarang nabana mangjaba pirabasu miyamnadi hanagum thajaba thammi marupki mateng kanajagani ningan nadabana hena phai leisa pakhang yoina nungsi mari phari thawni polam lay higo mathangda lokhat chaba kanya rasing phal khusaw thabagi kanaba anuba thoramda mai pakpa nathak thongbana thoina sanbiba palamba thabak pangadaba numini leisa pakhang yoina ningjaba thungani thawni polam leichini angangba tulara sing phal asawba phathadrabadi inglaroi poram ningthina sindokpa haitrabadi karisu natabada chokani yenarambadi pharani marupna chanbigani leisa pakhang yoina wa ngangba lugani thawni polam lay higo Brisik rasing phal harauba wakhal thokpa wanom thongnom kana jaba numini yaka yengna chatrabadi maruma panga yeng thinagani akhang ahi tanam leisa pakhang yoina wakhal nungai gani thongni polam lay higo dhanu rasing phal nathak thongbagi wa hitokanu mai paksagani asawba uthokpa miyamda thajaba ngambadi apang tagani pinglabadi phararoi leisa pakhang yone yaka yengna chatlu thawni polam leichini angangba makara sigi phal ningma mapa sagani afaba thak oirabadi thindadana panghauro lai guruna chanbirani ngang sakpa haigani sawbadi uthokan leisa pakhang yoina laibak phagani thawni polam lay angangba kumbara sigi phal thabak pangani loksing chawgani maruma pangsingna luna khalli afa pungi thabaktadi yawrunu mitopta thajaba thamganu leisa pakhang yoina ningba thungani thawni polam lay higo aroi bone lakhochaba minara sigi phal miyamga loinabana khwaidagi safagadaba numini ningan nadabana afaba thabak kanba ngamjagani parki loksing chawi tanthaganu leisa pakhing goina mari phari thawni polam lay higo thawni polam sing asi sana ningjaba laida soidan baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi oibara sifal khwai punam pullo silapda amukka hana rajen khumukchamna khurumjari